Merhaba arkadaşlar. Karadeniz'in incisi Giresun'dan sizlere sesleniyorum. Coşkun Hoca'nın Matematik Oyunları kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir hikaye soru anlatacağım. Hikayemize geçmeden önce videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hikayemize geçelim. Saatler. Benim adım Mirza. 13 yaşındayım. 8. sınıfı yeni bitirdim. Dedem beni hasat için köye çağırdı. Birkaç hafta önceden gitmem gerekiyordu. Ancak not yükseltme sınavlarına girdiğim için biraz geciktim. Haliyle işlerin büyük bir kısmı bitmişti. Sadece samanı tarladan eve getirmek kalmıştı. Onu da at ve eşekle yapacaktık. Köye gitmek beni heyecanlandırıyordu. Tüm yılın durağanlığından sonra beni mutlu eden, üretken hissettiren köyüme gidiyordum. 2 saatlik yolculuktan sonra vardım köyüme. Hayret, hasat zamanın durdurak bilmeyen temposu yoktu bugün. Bizimkiler evdeydiler. Dedemle ve kuzenlerimle uzunca bir süre hasret giderdik. Sonra dedemle hemen yarının planını yapmaya başladık. Samanlar çuvallara koyulmuştu. Benle kuzenim ise çuvalları at ve eşekle eve getirecektik. Ben eşekle, kuzenim atla yapacaktık bu işi. Her şeyde anlaşmıştık. Bir ara ben işi bitirdikten sonra yüzeceğimizi söyledim. Ama dedem hemen karşı çıktı. Böyle konularda çok sertti ve çok da inatçıydı. Hayallerim yıkıldı. Tüm bir sene boyunca yazın köye gidip yüzmeyi hayal ediyordum. Ama ne olursa olsun bir yolunu bulup dedemi ikna edecektim. İkna olmasa da mecbur kalacaktı. Ertesi gün sabah 5 gibi nenem tarlaya gitmek için uyardı bize. Hemen benle kuzenime ekmek dilimlerinin üstüne kaymak koydu kahvaltımız için. Sonra at ve eşeğe binip tarlaya gittik. Tarla hemen barajın yanındaydı. Her baktığımda içim geçiyordu yüzmek için. Saat tam 6'da yüklerimizi bindirdik davarlara. Sonra yola çıktık kuzenimle. Ama gittikçe aramızdaki mesafe artıyordu. Malum at eşeğe göre daha hızlıydı. Çok geçmeden kuzenimi görememeye başladım. Eve gidip yükleri boşaltıp tarlaya döndüğümde kuzenim 10 dakika önce gitmişti. Saatime baktım 6:50. Bir seferim 50 dakika sürmüştü. Kuzenim 10 dakika önce çıktığına göre onun her seferi 40 dakikaydı. At eşeğe göre 10 dakika daha hızlıydı. Bunun üzerine aklıma hemen bir fikir geldi. Dedemi şaşırtırsam, hatta iddiaya girebilirsem yüzmemiz için izin alabilirdim. Gerçekten heyecanlanmıştım. Hemen dedeme, "Dede, benimle bir iddiaya var mısın?" diye sordum. "Ne iddiası yavrum?" diye cevapladı ve konuşmamız başladı. Şimdi ben kuzenimden 10 dakika geç geliyorum ya. Biz saat 9:20'de aynı anda burada olacağız. Var mısın iddiaya? Bırak ol. Sen ondan geç geliyorsun. Nasıl olacak o? Dede, sen var mısın iddiaya? Onu söyle. Ben kazanırsam yüzmemize izin vereceksin. Kaybedersem de bir daha yüzmeyle ilgili hiçbir şey istemeyeceğim senden. Duymayacaksın bile böyle bir şey. Dedem biraz düşündü. Sonra yüzü gülümsedi ve "Tamam, kabul ediyorum. Ama kaybedersen bir daha yüzme lafı bile geçmeyecek ağzına. Ha, bir de hile yok. Kuzeninle anlaşıp süreyi ayarlamayacaksın." "Yok dede, söz veriyorum sana, öyle bir şey olmayacak. Güven bana." İddiaya girmiştik artık. Hesaplarım tutarsa bu işin sonunda yüzmek vardı. Saatler ilerlemeye devam ediyordu ve 9:20'ye yaklaşıyordu. Eve gidip yükümü bıraktıktan sonra tekrar tarlaya gitmek için yola koyuldum. Saate hiç bakmıyordum. Tarlaya yaklaşmıştım iyice ama kuzenim yoktu hala. Tam bunun için üzülürken arkadan atın kişneme sesi geldi. Çok mutlu olmuştum. Saman çuvallarının olduğu yere aynı anda yetişmiştik. Şimdi ise geriye sadece hesapladığım gibi saatin 9:20 olması kalıyordu. Dedemin yanına gittik saate bakmak için.
Dedem de bakmamış bundan önce saate. Gerçekten büyük bir heyecan vardı. Dedem yeleğinin cebinden babasından kalma köstekli saatini çıkardı. Kapağını açtı ve bize baktı. Yüzünde kaybetmenin belirtileri vardı. Kuzenimle sevinmeye başlamıştık bile ve saatin 9:20 olduğunu söyledi. Hesaplarım tutmuştu. O kadar mutluyduk ki dedem söz verdiyse tutardı. İşiniz bitince gidip yüzün ama dikkat edin, bir şey olursa size kemiklerinizi kırarım dedi. Ne dediğini bilmiyordu. Bize bir şey olursa, boğulursak bir de gelip kemiklerimizi mi kıracaktı? Sonra dedem bana bunu nasıl yaptığımı sordu. Aslında çok basitti ama sanırım bu işlemi bilemezdi. Sabah aklıma dairesel bir pistte farklı hızlardaki koşucular geldi. Bizim iş de ona benziyordu. Çözümü gerçekleştirerek cevabınızı kitabın sonundaki çözümler ile karşılaştırınız. Hikayeyi yazan siz olsaydınız okuyuculardan matematiğin hangi kavramlarına ulaşmalarını isterdiniz?